Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim büün bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda oturêr. Hem, saygılı dostlar, isteerim teklif etmää sizä büün dä bizimnän birliktä olasınız. Çok meraklı hem önemni bir programamız büün dä olacek studiyamızda. Kalın bizimnän, bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, 2024-cü yılın canavar ayında peydalandı bölä bir haber, ani Moldova devletindä hem Gagauziyada anılmış bir adam, akademik, jurnalist, aaraştırıcı Todur Zanet büük gagauzça-rusça altı tomnuk sözlüünü dünneyä çıkarmış. Födor İvanıç büün bulunêr bizdä studiyamızda, hem elbetki biz büün taa derindän bu büük olayın maanasını bütün gagauz halkına deyni onunnan barabar açıklayacez. Födor İvanıç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Hayır olsun, hoş bulduk. Söledim büük olayın, çünkü gerçektän bu maanalı hem önemni bir olay bütün gagauz halkına deyni. Altı tomnuk gagauzça-rusça sözlüü. İnanılmaz bir şey. Ne kadar vakıt işlenildi bu işlän, bu yaratmaylan, söleyelim bölä. Şindi bän sana söleyecäm, ani bu diil sade gagauz halkı için, ama bütün türk dünnäsı için dä bu. Zerä taa haber çıktıynan bütün türk dünnäsindä gagauz dilini inceleyän insannar hemen telefonla, Todur neredän alabiliriz, Todur nicä ulaşırız. Bän yazdım ön sözdä, ani bu benim ömür boyunca çalışmam. Elzem esaba alarsak, ani ilk yazı bän buldum kendi tefterlerindä 72-dän, 52 yıllık bir iş. Ama son 3 yıl, bän denedim, gagauzluk kiyadında da verdim sözlüü, Ana sözündä verärdim sözlüü, hep işlärdim, ama son 3 yıl 18 saat gündä, 18 saat gündä, gecä-gündüz bu te parmacıklarlan, ellärlän dizildi kompyuterdä. Sora da benim yanımda çalışan insannar, beni brakmayan insannar bunnarı okuyup kiyat biçiminä çevirdik da gözäl te görersiniz, ne çıktı. Födor İvanıç, ama sözlük yapmaa kolay bir iş diil. Bu heptän bir başka. Burada onun kendi maasus spetsifikası da var, kendi özellikleri dä var. Burada sözlükleri yapan insannar, onnar diil sade yazıcılar, diil sade aaraştırıcılar, ama onnar halizdän lingvist dä oldular. Siz büün eni bir status kablettiniz. Bän sizä söleyecäm bir iş. İsteerim siz dä biläsiniz, siiredicilerimiz dä bilä. Bu sıradan bir sözlük diil. Te nicä yapılardı, deyecez, bir laf da onun karşılıı rusçada, o kadar. Bu sözlüktä verili herliim bir lafın 10 maanası varsa, 10 maanası ayırı-ayırı verili. Bir dä onun taa derindän açıklamaa deyni literaturadan, folklordan örneklär o laf için koyuldu. Deyecez, burada 3000-ä yakın söleyiş var. Deyecez, herliim varsa laf, deyecez, saadıç. Ölä mi? Saadıçın maanası, saadıç koltuun maanası, saadıç koltuun maanası, ondan sora saadıç bilmecedä varsa koyulu bilmecä, sıralarda etno varsa koyulu etno, söleyişlerdä varsa söleyişlerdä, dualarda varsa dua koyulu, eminnerdä varsa emin koyulu. Hepsi bu lafa örneklär orada koyulu. Bir dä, deyecez, bu laflan ilgili deyimnär dä yanında. Elzem o çekedärsä, deyecez, alacez aar lafını. Aar iş. Da? O aar lafın altında noktacıklan koyulêr da açıklêêr, aar iş. Deyecez. Aar adam. Aarın varsa 10 açıklaması, aar adam deyecez. Bir, трудный, тяжёлый человек. İki, степенный человек. Aar var. Bunların hepsi örneklär verilir, dizili. Ama herliim aar durarsa ikinci laf, ozaman o lafın içindä örnek olarak verilir. Bu diil sıradan bir, ani Deyecez, кружка, кружка, su, вода, hepsi açıklamaları var. Födor İvanıç, ama bu gerçektän uzun bir iş. Uzun. 10 maana bir lafa bulmaa deyni, orada bir gün diil lääzım bir lafa harcamaa. Orada sölediniz 30 yıl, ama genä dä bu gerçektän 52 yıl. Bu kadar, o kadar incä bir iş. 30 yıl diil, 52. 52 yıl. Şindi bän sana var bir lafta, ilk birkaç lafta 40 ta var maanası. Hepsini lääzım çıkarmaa. Da ne zaman angı maanası var. Bir dä o laf varsaydı, deyecez, kuş, saçak. Saçak, bilersiniz, СХ. Ama saçak kuşu, воробей. Значит, orayı koyêrız. Sora kuşta da alêrız buradan da koyêrız kuşa da. Da kuşta açan açacan lafı kuş, da geçecän С-ya, görecän saçak kuşu, воробей. Bu meraklı bir matematik çalışması, hem dä bulmaca gibi pek meraklı. Çünkü bän herbir lafı baaladım birbirine. Helicam lafın varsaydı sinonimi, deyecez, orada rusça yazdım, сравни bu laflan. A %100 sinonimseydi, смотри также. Annêêrsın? Yollêêrız orayı, ya yollêêrız geeri. Orada varsaydı örnek bir lafın var bizdä şindi bir 20 sinonimi. Hepsi 20-sini dä oraya yazdım. Bak burayı, bak burayı, bak burayı, bak burayı. İnsan kim işleyecek, bakacek. Aha, bu laf varsa, onda te taa 20 türlü laf var bu lafın maanasında. 20 sinonim dediniz, taa acaba var ölä laf gagauz dilindä, angısının var 20 sinonimi mi? Var. Şindi burada sölemeyecäm, ama var. Bravo, Födor İvanıç, taa bir kerä çizgilerim, ani bu gerçektän bir yılın işi diil. Hem burada olmalı siz yalnız çalışmadınız. Bulmaa deyni bu 20 sinonimi hem bu deyimneri, bu bilmeceleri yanınızda lääzım da olsun bir takım mı, bir konsultant mı, kimsä? Benim baş konsultant benim mam, İvanna Dmitrievna. Helim bir laf bän bulduysam folklorda ya bir türküdä. Zerä herbir, burada düşün, bän aldıysam folklordan, türküdän bir cümlä, biz o cümleyi, bän o cümleyi çevirdim rusça. Ama lääzım çevirmää o maanasından, ani kaybetmesin, ani bu türküdä. Da annamarsam, o zaman aarardım mamuyu, ya gelärdim yanına, diktofonu koyardım, çekärdim, annatsın bana, mamu, te bu lafın, o neyä geler, o te bu. Sän ne bilmeersin, te bu laf, te bölä, te ölä, te ölä. Ama bütün sözlüü bän dizdim, yaptım, açıkladım yalnız. Ama benim yanımda işledilär te bu Elena Karamit. O dört tomu dooruttu, okudu. Sora Natalya Kivel, Çeşmäküüyündän. İsteerim sölemää bu insannara, ani onnar okumadılar. A, Todur Zanet yazmış ölä-bölä. A, yazêr, bölä diil. Bundan kayıl diiliz. Bilmäm ne, tartışmalar. Belli ki kimilerini bän kabletmärdim. Zerä kendi bakışlarım vardı. Ama kimilerini bän kabledärdim, ne o insannar bana söleer. Zerä yok nicä bir adam o kadar hepsini bilsin. Onun için bän onnara şükür ederim, hepsi ki yanındaydı. Korektor Marina Dimitriu. 3 yıl yanımda, gecä-gündüz dizer onnarı, yollêêr. Sözlüklerin beşinci, altıncı tomuna etiştim, başladı gagauzça yannışlıkları bulmaa. Domnul Zanet, burası diil, dooru. Kayêr, gözündän kayêr. Bölä. Bravo. A kaç bin laf girdi bu altı? Burada var 56 bin laf hem deyim. Neçin bän deyimneri dä sayêrım laf, zerä rus dilindä deyecez, bir laflan bir maanayı var nicä sölemää. Gagauz dilindä ölä diil. Deyecez, воробей. Dedi mi? Sän nicä deyecän воробей? Saçak kuşu, elbetki. Saçak kuşu. İki laf. Te onun için olayı iki, ama bu уже artık deyim. Ya da kuş koyêr, da sora onun içindä kuğu kuşu, saçak kuşu, kara kuş, bilmäm ne. Bunnarı bän hepsini laf saydım. Zerä karşılıklı скворец, воробей, лебедь и так далее. Bölä. Biz diil lääzım utanalım bundan. Bizim en büük problemamız, beni kimär kerä yaparlar naţionalist, ani bän deerim, açan lafet benimnän gagauzça. Ne sän, naşey, diil onun için, ani bän isteerim, sän lafedäsin gagauzça. Bän isteerim işitmää. Sendä var nicä çıksın o laf, angısını bän bilmeerim. Örnek olarak, Gagauziyanın kultura upravleniyanın başı Marina Semönovna. Bän onunnan lafedärkän o kadar çok yazdım. Kimilerini etiştirdim koymaa. Kimilerini etiştirämedim, onnar şindi yedektä, helim. Bän açtım, herbir bukva şindi birär sayfa. Tipardan sora eni laflar. Sizä söleyecäm, ani kitap, kiyatlar çıktıktan sora, bendä şindän sora olsun, taa bir 70-80 laf eni. Onnarın yarısını mamu söledi. O benimnän lafeder, ama ona deyni bu laf, deyecez, eni laf, katay. Annadı bana geçennerdä, bän geldim, deer, te to, deer, kışın, deer, beygirleri beslärdik dä, onnar te bu durmasın, kan durmasın deyni, onnarı kataya çıkarardık. Deerim, nereyi çıkarardık? Kataya. Nasıl o katay, mam? Beygirleri koşardık kızaa, kızaa üklenärdik kızlar, çocuklar gözäl giyimli. Da küü içindä ne kadar çok yük lääzım olsun, ani beygirin kasları başlasın işlemää. Laf var. Ama buraya girmedi. Bir taa kere bastıynan, sora geçti birkaç vakıt, başka bir insannan o buluştuynan genä bunu annattı. Ölä. Ani nışannêêr mı bu onu, ani var umut, ani bu sözlük, bilmeerim, enidän mi basılacek, osa olacek taa bir eklenän tomu mu? Helicam, biz büün bir insannan lafettik bu işi. Helicam karar alınırsa bunu enidän basmaa, olacek eni doorudulmuş hem doldurulmuş. Olmayacek eni tom. Bilmeerim, düşünärsek, ani eni tomnar olsun, o başka sebeplän çıkacek. Bän sanêrım, ani taa sora sizä açıklayacam o sebebi. Neçin var nicä olsun sekiz tom da, 10 tom da var nicä olsun. 56 bin laf biz söledik. Bän asılsından açan işittim bu haberi, ilk sıra açan işittim bu haberi, söledim kendimä, ani te şindi onnar, kim söleerlär, ani gagauz dili fukarämiş, ani gagauz dili kaybelärmiş, ani gagauz dilindä termin yokmuş, te şindi onnara deyni bu gözäl bir gösteriş, ani bizim dilimiz o kadar zengin. Bizim dilimiz zengin, ama te o insannar lääzım o dili üzä çıkarsın, onnar istämeer o dili kullanmaa. Te büün bän gelärkän işittim bir haber radiodan da kapattım ondan sora. O cümleyi işittiktän sora kapattım. Zerä kalka. İnsan söleer, ama düşünmeer. Gagauzça yazmaa deyni, gagauzça dooru sölemää deyni lääzım hergün okumaa, gagauzça okumaa. Hem hergün gagauzça yazmaa, hem hergün gagauzça lafetmää. Hem düşünmää gagauzça. Düşünecän. Düşünecän sän okuyarkan, sän sanêrsın, bän düşünerim, bän diil ani kimär kerä lafedärkän, te geçennerdä rusça bir erdä lafettim dä bän lafı bulamadım. Söledim onu gagauzça, sora geldi aklıma, ama bölä. Ölä açan düşünersin gagauzça da lafedersin insannan gagauzça, annamadıynan bir sözü zor çevirmää rus dilinä. Şindi bakın, bän bakêrım, istämeerim birini kötülemää. Ama bizim büünkü günnerdän gagauz dilinin uurunda insannar, işleyän insannar, onnar slav dillerindän etişmä insannar. Onun için onnar açan hazırlêêrlar bir kiyat ya da yazêrlar bir peet ya da şkola kiyadı yapêrlar, onnar cümleyi düzerlär rus zakonnarına görä. Onun için o ötmeer. O taa beki gagauzça, o gagauzça, ama gagauzça diil. Zerä gagauzça, siz alarsanız folkloru, bütün folkloru okuyarsanız, gagauz dilin kurulma kalıbı, cümlenin kurulma kalıbı başka türlü. Elbetki. Födor İvanıç, hazırlanarkan programaya bän meraklandım, kaçar laf acaba var başka dillerin sözlüklerindä. Elbetki, slav düşünmemizdän olmalı çekiler. Bän en ilk ne yaptım? Ojegov sözlüünä girip baktım, Ojegov sözlüündä ne kadar var. 80 bin laf. Rus dili büük akademiya sözlüündä 131 bin laf, bunnar rus dilindä. Sora deerim, başladım başka türlü düşünmää, deerim, neçin bän rus dili sözlüklerindä kaçar laf var, bakêrım, gireyim bän bakayım, türk dünnäsinin sözlüklerindä kaçar bin laf var. Azerbaycan, 200 bin laf, tatar dili, 180 bin laf, kazak, 166 bin laf, kırgız, 74 bin laf, türkmen, 50 bin laf, çuvaş, 40 bin laf, başkırlarda da 40 bin laf. Biz bulunêrız kırgızların arasında. Alarak esaba bu lafları, ama söleer mi o, ani gagauz dilindä sade 56 bin laf? Diil. Şindi bän sizä söleyecäm. Bän hiç dedim temincek, ani var nicä 8, 9, 10 ton. Bän burayı koydum sade o yabancı lafları, ani girmiştilär bizä. Ya da şindi girer, email, bilmäm ne, bilmäm ne, koydum. Te onnarı, ani siz söleersiniz, bän onnarı büün koysam burayı, ama lääzım koymaa. Zerä biz o tehnika laflarını bän koymadım çoyunu. Helecän biz onnarı koyarsaydık burayı, ozaman bizim dä dilimiz zenginleşir. Rus dili neçin büüyer? Rus dili hererdän kapêr, bir şey koyêr. Türkmennär bezbelli kapalı durêrlar. Türkiyedä bän te şindi helecän, nu, 3 yıl bän siiretmedim ne televizor, ne TikTok, ne bir şeycik. Şindi koyêrım, sesleerim Türkiyedä da annêêrım bir iş, ani Türkiyedä büün lafederlär, nicä rusçada lafederlär. Cümlenin yarısı yabancı laflar. Annêêrsın? Zamandaş tehnologiyalar. Zigzag, bilmäm ne, bilmäm ne, bir sürü yabancı. Ama onnar girmiş. Şindi biz bu yoldan gidärsek, helecän karar alarsaydım bän bölä yapmaa, ozaman burayı taa 2 tom bir şüpesiz ekleyecez. Ama ozaman ne? Lääzım bunnar enidän yapılsın. Bän sayêrım, ani beki lääzım onu yapmaa. Bän koymadıydım neetimä bunu. Bän koyduydum neetimä sade gagauzça. Hem gagauz dilinä girän, girmiş artık laflar. Ayıtlamaa gagauz dilindän o lafları, ani soktular, deyecez, istoriyanın erinä tarihi koydular, hiç bizä yakışmêêr. Peetin erinä şiir koydular, poetin erinä şair koydular. Onnarı hepsini bän yazdım. Bak poet, bak peet, bak hepsini. Onnar var. Bir dä bän istedim göstermää gagauz dilini. Diil uydurma dili, ani hepsicii uydurêr dili ölä, ani yapsın kendisinä kandidatskiy, doktor. Yaşayan gagauz dilini. Herliim bän verärsäm bir laf da verärsäm orada literaturadan örnek, bän onu doorutmêêrım. Brakêrım, nicä yazmış avtor. Folklordan verärseydim, bän brakêrım, nicä yazılmış folklor. Alı, geli, bakı, ölä. Zerä o da bizim zenginniimiz. Biz bunnarı diil lääzım atalım. Bän söleyecäm, bir açan çekettik yapmaa, Elena Karamit deer, Fidan, hadi bunnarı doorudalım. Deerim, doorutmayın. Ama diil dooru. Deerim, doorutmayın, onnar bizim zenginniimiz. Da doorutmadık. İlktän doorudular, sora dedim, dürtmeyin. Göreceniz, kavıçları dürtmeyin. Kavıçlar için. Bän burada koydum maasus bir açıklama. Gagauz dilindä açan yazêrsın, diil lääzım kullanmaa slav kavıçlarını. Siz bakın, te gazeta, internettä koyêrlar rusça. Diil dooru. Köşeli kavıçlar. Bizim yukarı. İkisi dä yukarıda. Onnar noktacık gibi bizimkilär. Noktacık bölä. Virgül baş aşaa. Bu bizim. Koyêrlar bunu. Bu diil dooru. Helecän biz pak yapmaa isteeriz. Burada bir sürü incelik var. Hem dä bu olduunca enţiklopediyalı bir iş. Hem saa olsun, başta lääzımdı söleyim, ama şindi bu proekt TİKA, Türkiye Kultura Ministerliin TİKA kurumun başkanının proekti. Bu başladı ölä, bana vardı koordinator Selda hanım. Baaşladı bana 10 tomluk türkçä çıkmış bir açıklama sözlük, 10 tom TİKA yapmış. Bän açan aldım o sözlüü elimä, başladım okumaa. Onu yapmış bir adam. 30 yılın içindä bir adam. O da üüredici. Bän geldim, deerim, Selda hanım, bän dä bölä bir şey yapabilirim. Ama bän rusça, gagauzça, rusça. Dedi da, yap, islää, ama bizim proektlär kısıtlı. Bän düşündüm, sora gittim Ankaraya. Ankarada buluştum TİKA başkan yardımcısı Mahmut Çeviklän. Annattım ona. Sora kendisi annatmış TİKA başkanı Serkan Kayalara, ani bölä bir proekt. İnandılar, inandılar, hem saa olsunnar, bitkiyädän tuttular. Vardı türlü kösteklär, oldukça kösteklär, zerä bizdä, bilersiniz, bir şey duyuldu mu, hemen köstek koyêrlar. Ama biz başardık da, hiç yok nicä bir kötü laf sölemää, gözäl, yakışıklı bir şey yaptık. Saa olsun TİKA, saa olsun hepsi. Elbetki, saa olsunnar, çünkü bu kadar inanmışlar hem bu kadar, göreräk bunu, var nicä düşünmää, ani az paralık bu iş diil. Ani hem finans tarafından, hem destek tarafından, moral tarafından da ani destek olmuşlar. Bu da gerçektän büük bir iş. Sän bilersin, Alöna, bän açan işleerim, te işledim o üç tomdan. İşledik o zaman, 15 kişiydik biz. Bununnan işlärkän. Bän açan işleerim, bän sevmeerim benim işimä karışsınnar. Bän sovet zamanında etiştim, bän plannadım, bän bilerim, ne zaman ne olacek, ne zaman angısını yapmaa, bunu ne zaman tipografiyaya yollamaa, hepsicini. Saa olsunnar, karışmadılar. Sade söleer, te geler vakıt, sän, lääzım te bunu gösteräsin. Bän alayım kompyuteri, götüreyim, deyim, bak, te ne anda, te ne anda, te ne anda. En büük problemaydı tipografiya bulmaa. Moldovada benim tanıdıım çocuklar tutunmadılar. Zerä bilärdilär, naşey bän isteerim. Da son-sonunda bulduk tipografiya Balakron. Yaptık Pontos basım evindän, yaptık tipografiya annaşmak. Da adamnar, bän oldum onnarın işçisi. Bän sabaalän onda planörka, bän gelärdim onda planörka, kofe içmää, da sora gidärdik, bakardık, nicä yapmaa, nicä basmaa, nicä dikmää, zerä burada bir tepä nüans var. Onun için bölä dä canavar ayında 2024-tä dünneyi gördü. Başarılı olsun bu proekt öteyä dooru da, sanêrım, ani durgunmayaceniz işinizdä da ilerledeceniz bu işi. Meraklı mı iş bu, arayacam sorayım buradan. Sözlük yapmak, bu ayırı, başka, gerçektän büük bir dünnä, derin bir dünnä, hem ayırı bir dünnä. Burada... Deliysin, gecä uyuyêrım, uykuda bu lafı unutmuşum. Kalkardım, ileri yazardım. Şindi alayım diktofon yanında. Aha, geldi aklıma, açayım gecä. Söleyim lafı, kapadayım. Sora bakayım, aha, unutmuşum ya da unutmamışım. Bölä kafa, 3 yıl kafada sade bu söz. 50 yıl geeri soraceydık, kaç metra plönka harcadınız, ama kaç gigabayt informaţiya topladınız bu altı tomu yazınca? Çok, çok hem dä, söleyecäm ölä, meraklı. O üzerä, ani sän bulêrsın sansın eni bir laf, eni sedefçik gibi bir bakêrsın. Aa, ne gözäl, ne gözäl, ne gözäl. Deyecez, sän sandın askerim gevşek mi? Ты думаешь, наши воины слабаки? Bak, folklora. Bu folklor. Sän sandın benim askerim gevşek mi? Biz bölä durêrız. Bölä gevşek lafını biz bileriz. Ama o te buradan çıktı taa bir maanası, taa bir maanası bölä. Födor İvanıç, bu haberi siz yayınladınız Ana Sözü gazetasında, onlayn platformaya bän girip, siz kendiniz dä bana yollamıştınız bir ssılka. Ne sölemää? Link. Bir link yollamıştınız, bän girdim, baktım. Açıkladınız, ani sizin, hem sölediniz büün dä, ani sizin baş konsultantınız oldu sizin ananız, İvanna Dmitrievna Zanet. Ayakta mı, saalıkta mı ananız, hem ona deyni bu olay acaba ne? Şindi söleyecäm ölä. Biz, mamu, biz yarım yıl içindä kaybettik küçük kardaşımız, sora yarım yıldan sora kaybettik büük batü, 2 yıl geeri. Da batünün 40-ından sora mamu bana dedi: Todi, yazma başka kiyat. Pensiyadaysın, al Oliyi koltuundan da iyin parayı. Mamu lafı. Sora çıktı bän, bu arada bän çıkardım taa beş kiyat. Aya Mariya, proza, yazdım beş pyesa, hep bunun içindä. Bize kafa bölä. Sora getirdim bän kiyatları mamuya. Çıktıynan, deerim, mamu, uzat elini, mamu görmeer. Tuttu ölä, koydum. Dedi: Todi, bu naş? Deerim, mamu, te ölä bir şey yaptım. Şu annadım, aldım, burada var portretlär. Bitkidä iki portret koydum mamuylan. Annadım ona, deerim, mamu, te burada sän dä varsın, deerim, sän olmaydın, bu olmayacek. Ondan sora aldık, bän nasıl tanıdım, mamu ölä durêr. Düşünmüş. Deerim, mamu, nasıl düşünersin? Todi, dedi, yaz kiyat. Bunardan, dedi, yazma. Bundan sora, dedi, yaz kiyat. Bölä. Mamu pek sevindi, pek, nu, mamu olmaydı, sanêrım, ani bu olmayacek. Bän kalkardım 4-tä gecä, ilk duam böläydi: Allahım, sän ileri, bän ardına. İkinci dä: mamu yaşa, mamu yaşa, mamu yaşa. Bu ölä dua her gün, her gün, her gün. Allah saalıını versin da ötää dooru yaşasın da görsün diil sade bu yaratmalarınızı sizin, ama ötää dooru da çalışmalarınıza martur olsun, nicä deerlär gagauzlar. Kaç sayfa bu altı tomda var? 4500 sayfa, 2 milyon 200 bin laf. İki dildä. 2 milyon 200 bin laf, te, a kaç znak bilmeerim. Födor İvanıç, 2 milyon, 2,5 milyon laf, ama onnarın bu 2,5 milyonundan gagauzça kullanılan yarısı. Yarısı. Da. Ama siz sayın ölä, onnar cümlelerdä. Onnar cümlelerdä. Ama genä dä. O cümledä gagauzça, te, statistikayı bän açan bitirdim, baktım statistikayı. Da çıktı 2200 nesä laf. 2 milyon. Onnarın hepsini te parmakla. El yazıları var mı? El yazıları var. El yazıları bizim karı olmasa bän onnarı sıbıttıydım. Yazêrım, yolda yazêrım, nesä dä atêrım. Bizimkisi alêr, toplêêr bir torbacaa. Sora bakêrım, o bän bunu dizmişim. Sora başladım o el yazılarını, dizdiysem o lafı silmää, ani bileyim, ya da yazarım da dizili, dizili, dizili. İncelemää başladınız. Da, ne, yazarım da genä geler, genä önümä vakıt. Hepsi vakıt, hepsi vakıt. Ofiţial prezentaţiya bu sözlää olacek mı? Olacek. Hepsi işlär olarsaydı, sanêrım, ani iki aftadan sora yapacez. Bän ölä düşünerim, ani bän büün sözlüü baaşladım Gagauziya başkankasına Evgeniya Guţula. Canabisindän dä konuştuk. Bän söledim, ani bu bütün gagauzlara, hem bütün Gagauziya, hem bütün Türk dünnesinä deyni bir şey. Buna görä, bunadan bir şey bölä olmadı, hem olmayacek ta. Çalarsaydılar olacek. Zerä bütün arhiv bendä. Dedim, ani bän isteerim, bän var nicä dä yapayım onu küçüktän bir prezentaţiya, ama bän isteerim oraya çaarssınnar gagauz dilindä hepsi direktorları şkolları, gagauz dilindä üüredicileri, gagauz dilindä terbiyecileri, bibliotekacıları, kultura insannarını hepsini, hepsinä liste var, hepsinä birär takım verilecek imza karşılıı. Şkola verilärsä iki, üürediciyä kendisinin olsun, ona da bir verecek, imza olacek. Hem dä neçin istedim bän ölä yapmaa, bän orada annadacam kısadan nicä kullanmaa bu sözlüü. Zerä bu sözlük gagauz dilindä üüredici için hepsi var. Sän canavar lafını üüredersin, aç canavarı, kaç sayfa okuyêrsın, nasıl o canavar, nasıl o topal canavar, canavar yortuları, ne zaman bakılêr, bilmecä, bulmaca, hepsicii orada var, hepsicii. O sade alsın, baksın. Kullanma özellii var bu sözlüün? Var, ne? Baksanız siz. Bakın. Şindi bän sizä bir şey gösterecäm. Burada hepsi yazılı. Bu haliz yapılınca sözlük düşer, akademik sözlük. Bakın. Burada bunnar nışan deyecez, ilk bulmacalar, bilmecelär, bilmäm nelär. Burada ssılkalar, naşey, kısaltmalar. Sora o sözlüü açtıynan, baksana ne kadar burada kısaltma. Onnarı bilmää, ne için onnar burada koyuldu. Gagauz alfaviti. Hiçbir bu günädän gagauz alfavitinin altında koymadılar ksi, W, Q, A şapkaylan hem yımşak G koymadılar. Te ne kadar çıkardılar sözlüü, neçin? Gagauz alfaviti kabledildiynän, zakonda yazılı, ani bunnar temel laflar, temel bukvalar. Bu bukvalar da yabancı laflarda kullanılêr. IQ. Nasıl? Annêêrsın, bunnarı koyduk. Bir dä bunun kullanma, bunu bilmää deyni, bütün onun kullanmasını lääzım bilmää. Bunca bir bulmaca. Annêêrsın? Quest. Ya. Quest. Quest. Buldun, aldın, baktın. Buradan atladın o altıncı toma, altıncı tomda buldun bir şey, o yollêêr başka erdä. Sän bir laf için, bir laf için açıklêêrsın hepsi tomlardan lafları, dedim ya, 40 sinonim. Bän sana gösterecäm laf. 40 sinonim, 40 deyim, 20 sinonim bir lafta. 20 sinonim bir laf. Födor İvanıç, bän elbetki büük dayanmamazlıklan bekleerim, sabursuzluklan bekleerim tanışmaa bu sözlüklän. Çünkü gerçektän açan işittim, ani altı tomnuk sözlük, bän Bän herzaman inanardım hem bilärdim, ani bizim gagauz dilimiz zengin bir dil. Hem herzaman savaşardım karşı koymaa onnara, kim söleer, ani yokmuş lafımız, yokmuş termin, bilmäm ne. Çünkü biz, jurnalistlär, terminnärlän karşı geleriz. Biz bileriz, ani onnar var, onnarı biz kullanmêêrız bekim pek sık, ama onnar var, onnarı var nicä açıklamaa. Onuştan bana meraklıydı, acaba altı tom. İlktän düşündüm, küçücük kiyatçık olabilir, ama sora açan karşı geldim, publikaţiyalarlan da gördüm bu tomnarın kalınnıını, da okudum, ani 56 bin laf. Bu gerçektän büük bir iş, hem bravo isteerim sölemää sizä taa bir. Şükür, başardık. Başarılı işiniz ötää dooru da olsun. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän saa ol söleerim sizä, ani geldiniz, açıkladınız. Verdik biz gözäl bir intriga Gagauziyanın yaşayannarına. Sanêrım, ani bu sözlük olacek sorumnu diil sade üüredicilerdä hem kultura uurunda, bilim uurunda, ama sırada yaşayannar da meraklanaceklar. Çünkü bu bizim zenginniimiz. Bän sizä söleyecäm başka. Allah versin, alsınnar da ii niyetlän kullansınnar. Üşenmesinnär okumaa, üşenmesinnär bakmaa da şaşaceklar, ne kadar gözäl bizim dilimiz. Ne kadar gözäl. Saa olun, Födor İvanıç. Saygılı dostlar, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda büün musaafir gibi bulundu Moldova devletinin hem Gagauziyanın anılmış adamı, aaraştırıcı, yazıcı, akademik, hem büün söledim ona taa bir titr koyêrız sizä, lingvist. Çünkü lingvistika olmadan bu işi... Türkolog, beni tanıdılar, sora türkolog, bu türkolog işi. Türkolog Födor İvanıç Zanet. Saa olun taa bir kerä. Saa olun sizä. Saygılı dostlar, sizä dä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklarlan GRT kanalında.